Atención, te traigo una oportunidad que no puedes dejar pasar. Amoladora inalámbrica de 115 milímetros, 1000 watts con batería de 4 amperes de larga duración. Taladro atornillador con percutor, mandril metálico y 66 Nm de torque. Accesorios incluidos, puntas mechas, tornillos y discos de corte. Disco protector y mango auxiliar para la amoladora y cargador para las baterías. Encontraste el combo ideal, es lo que necesitas, no busques más porque no vas a encontrar, no pierdas más tiempo y anímate a tener la calidad más alta.